Hi guys, let's learn Thai. If taking a taxi is part of your life in Bangkok, then we have phrases for you to use with the taxi drivers. The first one, if you want to go somewhere, again, you say "pai," which means go. So "pai" and the place "pai tut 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 ka" or "krap." Sometimes you might see some taxi that don't want to use the meter. So to make sure that you have a fair price, you can ask them กดมิเตอร์ปกติใช่ไหมคะ or ครับกดมิเตอร์ means use the meter ปกติ means normal or regularly ใช่ไหมคะ yes or no so all together กดมิเตอร์ปกติใช่ไหมคะ or ครับ if they say yes then go if they say no then you can say ไม่กดมิเตอร์ไม่ไป if they don't use the meter you don't go ไม่กดมิเตอร์ไม่ไป bye bye The next one, so many times you are in a rush and you want them to use the expressway, so you can tell them ขึ้นทางด่วน ขึ้น means up or go up and ทางด่วน is the expressway. So you say ขึ้นทางด่วนค่ะ or ครับ and if you don't want them to go through the expressway, then you say ไม่ขึ้นทางด่วนค่ะ or ครับ Again if you want ขึ้นทางด่วนค่ะ or ครับ If you don't want ไม่ขึ้นทางด่วนค่ะ or ครับ And while you are taking a ride and if you want the driver to increase the aircon for you then you can say เร่งแอร์หน่อยได้ไหมคะ or ครับ Remember to use หน่อยได้ไหมคะ or ครับ It's gonna be polite for you and if you would like someone to do something for you this is a good sentence to use Again เร่งแอร์หน่อยได้ไหมคะ or ครับ And if it's too cool for you inside a taxi so you can say เบาแอร์หน่อยได้ไหมคะ or ครับเบาแอร์หน่อยได้ไหมคะ or ครับ so remember เร่งแอร์ or เบาแอร์ I hope these phrases are useful for you and you probably use them sometimes with the taxi drivers. If you like our video, don't forget to like and share and subscribe to our YouTube channel. And if you want to take the class, the Thai class with us, just send us a message on any channel or come for a free trial class. We are looking forward to you. In the next video, we are going to speak about how to order food and coffee in Thai. So stay tuned and see you again in the next video. ไปก่อนแล้วนะ สวัสดีค่ะ